Вайна тӀехӀитта дезаш долу хӀуманаш, вайна цхьа геннара цхьа гӀан санна хӀума а хеташ, баккъала а онда хӀуманаш ду вайн массарна тӀехӀитта дезаш. Валар а, са хьаладахьар а, охьадоладар а, тӀаккха оцу каш чохь барт хаттар а, кханенаш къематдийнахь гӀиттар а, оцу маьхьшар майдан гулдар а, тӀаккха барт хаттар а, дуккха а, дуккха а ду и хӀуманаш. Оцарах цхьаъ ду тахана, хӀора стага шена цхьа сурт хӀотто дезаш, хьажа везаш, шена цхьа ша охьа а хиъна, вай хӀора а тахана, хӀоран шен-шен чохь цӀераш ю: Ахьмад, Мухьаммад, Ӏийса, Муса. Тахана хӀораммо а шен цӀерца сурт хӀоттийна, оцу маьхьшар майданахь и сила долу адам, инзаре адам хьагулдина, инзаре йоккхачу аренгахь дӀахӀоттийна мизан терза долуш, тӀеялийна жоьжахати йолуш, оцу жоьжахати оццул ирча, оццул кхераме йолуш, адам цунна дӀахьажа кхоьруш, оцу кепара тӀеялийна и жоьжахати йолуш, адамашка цӀераш йохуш хьакхойкхучу хенахь, тахана хӀораммо сурт хӀотто деза, ша шен цӀе а яьккхина, оцу барт хатта и Ӏамал оза оцу тӀекхайкхина, ша волуш санна. Вай оцу меттехь сурт хӀоттийчахь, хӀораммо а карадийр ду вайна, уггаре хьалха оцу мизан терзан тӀе дохкур ду боху гӀо, цу стагера йиллина йолу ледарлонаш йохкур ю боху. Оцу хӀуманна ойла йичахь, вай хӀораммо а шен сурт хӀотто ваьлчахь, вай тӀехӀитта дезаш долу сурт ду иза. Тахана цу чу дохкучу хенахь эрна дина къамелаш, тахана цу чу дохкучу хенахь эрна еана йолу хенаш, дина долу гӀийбаташ, дӀасахийлаза, хезна элар бахар долуш долу, бух ца хууш, наха боху, дуьйцу бохуш долу, вай дӀасадийцина долу хӀуманаш, хийлаза ахь ца ларбина болу бӀаьрг, хийлаза ахь ца бина болуш болу, АллахӀан шукар ца дина долуш долу, шукар ца бина болуш болу хастам, хийлаза хьо хийла адаман цхьа таро яр, аьтто бар, ницкъ бар, дарж дар аьлла хӀумангахьа, цу стаг царна цхьаьна кепара волуш, гӀийлачун царна хьо гӀийла оршаме волуш, хьан хийлаза и дерриге хьал АллахӀ карахь хилар хьуна дицделла, хьо башха-башха хьо хилар. Хийлаза мел ду и хӀуманаш, вай исраф дар. Хийлаза АллахӀ Делан дуьхьа йина йолуш йолу чӀагӀо, хийла таго ледар йитар, лар ца яр. Хийла вай ламаз тӀехьа вай ледарлонаш яр. Мел дукха ду уьш, хьо дагардан ваьлчахь, хьо ойла ян ваьлчахьа. Иза ас дерриге хӀуманаш тӀедахка доьлчахьа, иза агӀонаш хьуна дерриге гичахьа, ма дог ара эккха долуш хир ду бах адамийн. И дог ара эккха долуш, оцу кепара, оцу хьолехь стаг волчу хенахьа, цунна оцу меттехь тахана хьо дуьнен тӀехь хеташ долу ойла, иза АллахӀа къинхетаме вара, иза мегар дара бохуш долу хӀума, оцу меттехь мегар дара аьлла ма дитина делира ас. Ма хила велира со оцу меттехь ледар бохуш, оцу меттехь стаг коьрта чохь хьийзор ю, ойла юй, иза тахана цхьанний дега вай мел чӀогӀа сурт хӀоттар даьлчи, цунна эзар долу дакъа сурт дуй, эзар долу дакъа сурт хӀоттор дац вайгара. Тахана, тӀаккха юха иза ахь сурт хӀотточун, и гӀо Ӏамалш тӀеехкана, и терза охьадахана ду, и гӀо агӀо буьзна бу, юха дика Ӏамалш хьан тӀеехка йолийчахь, хьан ламазаш тӀедехкачахь, хьан марханаш тӀедехкачахь, закат тӀедиллича, хьаж тӀедилличахь, Делан долу сагӀанаш тӀедехкачахь, Ӏилма Ӏамийна долуш долу тӀедилличахь, Делан дуьхьа аьлла, ахь дешна долу Къуръан тӀедилличахь, ахь Дела хьехор тӀедилличахь, ахьа хийла стаг тӀехаавина дӀавигар, я стагана неӀ хьайиллина, хӀан, чу вала аьлла, цунна гӀо-накъосталла дар, хийла гӀийлачунгахьа, цунна нагахь санна тӀаьхьа, цунна еш харцо ялахь, ахь цунгахьа гӀо даккхар. Хийлаза ахь диканиг де алар, вониг ма де алар. Тахана дуккха а ахьа гергарлонаш лардар, ахьа боберийн терго яр, мел дукха хир ду уьш, ахьа бусалба веш волчче хьо зератан вахар, ахь цунна салам далар, ахь цунна вела а велла дӀахьажар. И дерриге дика Ӏамалш тӀеехкачахьа, оцу меттехьа адаманна цхьа агӀо бу гучубер болуш. Тахана хьо дуьнен тӀехь вай кӀезиг терго еш болу агӀо. И хӀун агӀо бу хьуна аьлча, оцу тӀеехкина йолуш йолу Ӏамалша цхьаерш лаьмнаш санна яккхий хир ю хьуна бах. Амма церан вес эр ду ас иза, дуьйцина долу шарикаш муха хир дара, ас кепара хир ду хьуна бах. Цхьайолу Ӏамалш бу жима хеташа, амма цо гӀарчӀ аьлла терза охьаозош хир ю хьуна бах. Оцу хӀумано вай тахана вай хьахо гӀертар дерг хӀун ду, вай Ӏамал тоеш дерг а, вай Ӏамал йоха а йина дӀадоккхуш дерг а, иза хӀун ду аьлла, вай Ӏамал къобал хилийтина АллахӀ Дела цхьа жима бен яцахь Ӏамал, оцу АллахӀ Дала дерриге къиношна гечдеш долу хӀумано муьлха хӀума ду иза, хьан Ӏамал мел йоккха елахь а, хьайн йохош йолу хӀума, юхатухуш долу хӀума хӀун ду иза, цунах лаьцна цхьа жимма хьахо хьовсур ду вай. Уггаре хьалха вай аьллачохьа, и Ӏамал хьан жима еш, и Ӏамал хьан йохош дерг хӀун ду аьлча, Делан Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда, шен хьадисехь боху: «وإن سوء الخلق يفسد العمل كما يفسد الخل العسل». Баккъала ирча долуш долу гӀиллакх, вон йолуш йолу амал, цу юкъа догӀу хьуна меттаза мотт хилар, цу юкъа догӀу хьуна сонталла, цу юкъа догӀу хьуна куралла, цу юкъа йогӀу хьуна писалла, муьлхха а йолуш йолу ирча амал, вочу йолуш йолу гӀиллакх, оцо йохайо хьуна аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан Ӏамал талхайо хьуна цо, муха талхайо, оцу уксусо, оцу моз тӀетоьхча, оцу уксусо иза моз талха муха до, иза цу чам боха а бой, цу моз долчуьра дӀадоккху цо иза. Оцу кепара оцо Ӏамал йохош хӀума ду хьуна иза аьлла. ТӀаккха вайна дуьйцуш йолу даимна а деана ду вай хьадисехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, я РасулаллахӀ, аьлла цунна, цхьа зуда ялхийчахь, ламаз-марха а ду цунна, амма ма нахана чӀогӀа чевнаш йо цо, ма нахана халахеташ до цо, ма вон мотт бу цунна, ма хьашт доцу амал ю цунна, ма халахеташ до цо аьлчахь, юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай билгалдаьккхинарг хьахош ма ду вай, иза жоьжахатин охӀланах хилар аьлла, АллахӀ Дала лардойла вай цуннах. Вай оцу хӀуманна ойла ян еза, терго ян еза стага, оцу ша еш йолу Ӏамал кхаьллачу къематдийнахь, оцу мизан-терзан хьалха вай хӀиттинчу хенахь, вай Ӏамал эшор йолуш, вай Ӏамал йохор йолуш долу хӀуманех ду иза. Цунна бастехьа и Ӏамал тоеш долу хӀума хӀун ду аьлчахь, оцу кеппара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина вай хьеха ма дина хаза гӀиллакхо, кхаьллачу къематдийнахь хьайн терза даздийр долуш долу хаза гӀиллакхо. Оцу хаза гӀиллакхо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тера ма ву и стаг аьлла цо, дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна ламазаш деш волу стагах тера ма ву шегахьа. Шен деш долу фарзаш шен кхочушдо цо, шен ламазаш, шен марханаш кхочушдо цо, амма и хаза гӀиллакх бахьана долуш, дийнахь даим марханаш кхобуш, буьйсанна ламазаш тӀехь йоккхуш волу стагах тарло и стаг аьлла цо иза. ХӀунда аьлча цуьнан Ӏамалш Дала сов йоху цуьнан хаза гӀиллакх бахьана долуш. Амма и хаза гӀиллакх бохург цхьаволчунна тарло иза, цхьа хаза просто вистхилар ду иза аьлла. Цу хаза гӀиллакх бохург болх бу иза. Хаза гӀиллакх бохург дуккха хӀума ду цу юкъа догӀуш дерг, цу юкъа догӀу хьуна стаго шена тӀедеана долуш долу вон дуй, алхьамдулиллахӀ, Дала цхьана диканна делла кхара аьлла, цо и тӀелацар. Иза а ду хьуна хаза гӀиллакхах. Хаза гӀиллакхах ду хьуна стага пунктуальность бохуш долу хӀума, ша делла долу дош хилла иза, ша билгалъяьккхина йолуш хан хилла иза, и цо лардар. Иза а ду хьуна хаза гӀиллакхах. Хаза гӀиллакхах ду хьуна адам комаьрша хилар. Иза хала гӀуллакхаш ду уьш, иза хаза хала белхаш бу уьш, стаго шен дахарехь дӀабахьа безаш болу белхаш бу уьш. Оцунах ду хьуна стага тактичность олу иза хӀуманах. Масала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа масал дилла гайтина вайн цунах. Кхо стаг цхьаьна Ӏаш валахь, вай далийна и дуккхаза, вай иза неӀ бу. И далийна цхьа масал ду, оцу масала дехьа дало ца деза вай, цу масале дехьа еза ца деза вай, оцу метте хьагайтинарг вай неӀ бу. Масала, кхо стаг цхьаьна Ӏаш валахь, вистхуьлуш шайн хьоьгӀанехь лаьтташ бу уьш, масала. И ши стаг хьанех хьаволахь, хьоьга ала дезаш цхьа хӀума дара сан аьлла, и кхоалгӀа стаг ша витий, дехьа ма валалаш боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу стагана дагадатар ло, делахь соьх лаьцна цхьа хӀума дуьйцуш ву те аьлла. Иза масал ду вайна иза, амма и юкъа догӀуш дерг вай хьагайтина неӀ бу. Иза цу юкъа догӀуш масалаш дуккха хир ду, дуккха хӀуманна юкъахь юкъа догӀуш ду иза. Иза адам тактичный хилар бохуш долу хӀума, кхечун халахетар хир долуш долу хӀума, оцу хӀуманах ларвалар. Вайна масал ду иза, вай ойла еш долу хӀума ду иза. Оцу метте кхин цхьа масал а дало лаьа суна. Вай цхьа хьеший бу, масала, уьш цхьана юьртара бу уьш, хийлаза уьш цхьа хьа а баьхкина, цхьанне цхьана вонна диканна дахар нисделла тхан. ТӀаккха со а сайн машенахь вогӀу аьлла нисвелла, уьш шайн машенахь богӀу аьлла нисбелла, уьш нисбелчахь тхо цхьаьна кхеттинчий охьа а дисина дистхана, дӀадоьлху аьлчахь, даимна оцу кхоъ цхьана юьртара ву уьш, цхьанхьа ву уьш, царна юкъара цхьаъ охьа а воьссина, хӀокху сан машен чу даимна а сехьа бу уьш. Ца хууш вууш вац шуна иза, оцу хьо тӀехьара меттиг бу, хьалхара меттиг бу аьлла дац шуна иза. Даим оцу хӀумангахьа, шаьш кхоъ цхьана агӀор, цхьанхьара бу волу дера, хӀинца тхо цхьана а кхеттина дӀадоьлхуш аьлчахь, цхьаъ сехьа а ваьлла, меттехьа и ийна хилар бохуш долу хӀума дац, и лардаргахь долуш долу. Оцу кеппала дуккха адаманна дика хьекъал царница, хьекъал долуш волу стаг мел тӀе ца кхуьуш долу, кегар долу хӀуманаш хеташ, амма оцу хаза гӀиллакхехь догӀуш дерг дуккха болх бу иза. Дика ду, вай иза и мизан-терзан тӀехь эли вай, вай Ӏамалш йохош а, вай Ӏамалш тоеш долу хӀума хьахий вай. Амма и Ӏамал ерриге а юхатухуш а деллаш долу хӀуманаш а хир ду баха. Дерриге юхатухуш долу хӀуманаш хӀун ду? Элча, Аллахьера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь цхьа стаг тӀевеана, я РасулаллахӀ, элира цо. أرأيت رجلا غزا يلتمس الأجر والذكر ما له؟ Я РасулаллахӀ, ахь хӀун эр дара цхьана стеган хьокъехь, аьлла цо. ГӀазоте араваьлла иза, цунна ши Ӏалашо ю цунна. Цхьа Ӏалашо Аллахьера ял езаш ву иза, шолгӀа Ӏалашо наха ша вуьйций лаьаш ву иза, элира цо. Цо хьокъехь хӀун элира аьлча, Элчано элира: لا شيء له, цхьа а дакъа а дац цунна, элира цо. Оцу стага кхузза юхадалийра боху иза. Вай ойла доху кхузахь кхузза юха сен далийна цо, цу хӀуманах цецваьлла юха-юха хоттуш хилла цо иза. Элчано кхузза: لا شيء له. لا شيء له, цхьа а дакъа дац элира цул тӀаьхьа тӀедалийна Элчано. إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا له وما ابتغي به وجهه. АллахӀ Дала къобалъеш ма яц хьуна деа шен дуьхьа йина йолу Ӏамал бен, элира боху Элчано, АллахӀера салам-маршалла. Деа шен дуьхьа йина йолу Ӏамал бен АллахӀ Дела къобалъеш вац хьуна. Оцу кеппара вай дуьхьал йолуш долу къайлечохь вай Элчано, АллахӀера салам-маршалла, дийцина долуш долу масал ма ду. Бану Исраилах цхьа зуда яра, зания яра иза. Иза яра иза, и боьха болх, зина болх, шен болх дахаран некъ бен дӀадилийча дӀахьош лелаш йолу зуда яра иза. Цунна гира цхьана гӀугонахьа хьийзаш жӀаьла гира цунна, хьагделла дала долуш, бовхачу махкахь, вай цхьаволчо олу, хинан хьожа кхета олу иза, иза ма хьожа алича нийса хир ду дац ца хаьа, иза хӀаваъ хьуна хи хилар юха хьагой хаа долуьйтуш гӀуллакх иза, хьо чӀогӀа хьагвелча бовхачу махкахь. Оцу гонах цига хи шен хаа луш, амма и мала ца хууш, и мала ца луш, цу гонахь Ӏийш хилла иза. Оцу зудчунна гира боху иза. Дог Ӏуьйжина цунна, къахетта цунна оцу жӀаьлеха. Цо хӀун дина тӀегӀан, мачи царна чуьра хьаоьцуш цунна хи малийра боху цо иза. АллахӀ Дала оцу хьайбанах бина болуш болу къинхетам бахьана долуш, АллахӀ Дала цу къиношна гечдира боху. Вай къайлечохь, вай хьийзачохь, хьо меттехь, цхьаболу баккхий белхаш бу вай, иза хьалхара хьадисехь хьахийнарг санна, гӀазот хили, кхидерг хили, хийра нахана юкъахь хила тарло иза цхьаболу баккхий белхаш, амма шайн тӀехьа долу нийят доьхна долуш. И нийят доьхна хилар бахьана долуш, чам хилла дӀадевр долуш. Амма хьуна хи жима Ӏамал ю иза, вайна гергахь йолуш, хи мала дар бен дац иза, амма АллахӀан гергахь, цхьа нахана со гахьара аьлла доцуш, цхьана хӀума хӀара аьлла доцуш, кхин доцуш, Делахь, дог Ӏуьйжина, къахетта, я кхечу хьадисехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьахийнарг хӀун ду, оцу некъа тӀера хӀума дӀаяьккхира цхьаммо аьлла цо. Некъа тӀера Делахь нахана хьан новкъа гӀертар ю аьлла хӀума дӀаяьккхира, АллахӀ Дала гечдира цунна. Ну, хӀума дӀаяьккхина цо, ойла йина цо, Делахь, со мин цхьа метта тӀехвер ву, со тӀехваьлла тӀехь бохучарна новкъарло йийр ю хьо-кх, кхечеран ойла а йина, царна новкъарло ца хилийта, вай цигахь чӀогӀа тидам бан беза иза. Оцу хьадисаша, оцу цигахь долуш долу нийят, АллахӀ Дала цу нахана гечдар, хьуьлгахь хьайбанах къахеттина цунна, къинхетаме дог хилар ду иза. Хьо меттехь нехан ойла йина цо. ХӀан-хӀа аьлла, хьайба санна, суна тахана там дерг, суна тахана цхьа хӀума сайн пайденна дерг хилча аьлла, дӀалелаш а доцуш, нехан ойла а йина, Делахь, хьан нахана хьан хӀума новкъа гӀертар ю хьо-кхунна, нахана ца там бийр бу-кх аьлла, оцу нехан ойла а йина, и хӀума дӀаяьккхина оцу стага. Цхьанне оцу меттехь цунна Ӏеламнаха билгалдоккху цунна нийят, цунна цхьанне, цунна доккха хӀума ца хетта цунна, цхьанне гархьара аьлла ца хетта цунна иза, оцу кеппара вай Ӏамалш хьуна жима хетахь а, хьан цунна нийят цӀена далахь, хьан дог цӀена далахь, хьо къинхетам хьан даг чохь балахь, АллахӀ Дала и ши дуккха а яккхий еш ю иза. Оцу кеппара вай цунна тӀехьа долу нийят нагахь санна, вай ледара хуьлуш хилчахь, вай гӀийла хуьлуш хилчахь, цо и вай Ӏамал йохош ю иза. Вай бехана нагахь санна вай нийят далахь а. ТӀаккха оцу кеппара вай кӀезиг хета ца деза адамна. Цхьа ша еш йолу Ӏамал, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла, «فاتقوا النار ولو بشق تمرة», аьлла цо. ХӀурмийн дакъа ду иза. ХӀурмийн дакъа хӀун ю? Оццал цхьа мелочный хӀума ю иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо далийна долу масал ойла е еза вай. Оццул кӀезиг, иза кӀезиг ма хеталаш, аьлла цо. И бохург ду, и сагӀина дӀаелла хийла иза, я кхидолу дин хи хазбаш олийла ахь, велавер дӀахьожийла ахь, ахь ойла а еш, оцу, со иза мизан-терзан хьалха дӀахӀотта езаш ву, сан Ӏамал йоза езаш ю, хьуна ца хаьа, муьлха Ӏамал АллахӀана тайна хьан и дуккха йоккха хир ю. Цундела вай хӀоранна тӀехь къахьегар ду вайна тӀехь. ХӀоранна тӀехь ду оцу меттехь хӀара яц и ойла, амма АллахӀ къинхетаме вара хӀара-м, сан дӀалелаш вара, мегар дара хӀара-м аьлла. Оцу меттехь хир яц вай и ойла, вай оцу меттехь ойланаш кхечу кепара хир ю вай. Вай оцу меттехь куьйгах еттар йолу ка, вай ледара хиларна еттар ю вай, вай кӀезиг къахьегарна еттар ю вай. Оцу кепара цундела стаго кӀезиг хета ца деза цунна, цхьа стагана ахь цхьа жима гӀуллакх дина, цо хьоьга Дела реза хуьлу хьуна аьлчахьа, вай цхьа автоматом ду дош ду иза, амма и дош кӀезиг хета ца деза вайна иза. Тахана жима делахь, доккха делахь, и гӀуллакх тӀехь, дикан тӀехь вай совдовла хьажа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла хьадисехь, АллахӀ Далла дукха безаш болу нах муьлш бу аьлла билгалдоккхучу дийнахь, «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس», нахана уггаре пайденна берш аьлла цо. АллахӀана дукха езаш йолу Ӏамал аьлла цо билгалйоккхучу дийнахь, ахьа бусалба вешина хазахетар дар, цунна тӀера сингаттам цхьа дӀаайар, ахьа цхьа мацалле хьалхаваккхар, декхарх хьалхаваккхар. Оцу кеппара хӀун аьлла цо, шен бусалба вешин цхьа хьашт хилчахь, цунна некъаца ара а ваьлла, цунна гӀо деш, цунна хьаштана ша лелар шена тахана гӀолехь ма хета аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху маьждиг аьлла цо, иза Мединатара маьждиг дуьйцуш, оцу маьждиг чохь баттахь иӀтикаф дечул аьлла. Оцу кеппара вайна хьадехкина масалаш ду, стаго жимий а, доккхий а кӀезиг ца хеташ, дикан тӀехь соввала хьажар. Тахана дӀадерзош цхьа масал дало лаьа суна. Масала, вайн тахана дахарехь, хӀинца вай дуьйцуш долу стаг, тахана нагахь санна, хьо гӀиллакхе валахь, хьо хаза стагаца хуьлуш валахь, хьо обязательно, хьо зуьйр ву хьуна, хьуна цхьа кӀоршаме цхьа стаг вер ву хьуна, хьоьца ахь дӀа гӀиллакх лелош, хьоьца гӀиллакхе доцуш. Хьуна хьо дика велахь, хьо эсала, хьо нагахь санна нехан, хьо хьоле, церан цхьа хьалха шен гатта аьлча, хьо церан хьоле воьлуш валахь, хьуна цхьа нах карор бу хьуна, хьан дикаллица пользоваться а деш, шайна цхьа выгода лоьхуш цхьа нах карор бу хьуна. Аса АллахӀ Дала массо а вай зуьйш ду вай, амма дахарехь халонаш хир ю. Амма цхьа масал дало лаьа суна дӀадерзош, цхьа Ӏелам стага далош ду. Масала, боху цо, цхьа стаг ву-кх, боху цо. Оцу стеган дуккха доьзал бу, гӀийла волуш ву иза, баттаьнга ца валало иза ша. Шен долуш долу, тӀедогӀуш долу напха, шен рицкъанах баттаьнга ца валало иза, дуьззина чохь даа дац цо. Хийла меца хан йогӀу царна. ТӀаккха хийла стаг хала ду цунна, лазаме ду цунна, доьзале хьоьжу иза, эхь хета цунна. Хийла туькан чу вахча, масала, гӀуллакх иза, хьан ахча тоьаш дацахь, масала, хьоьгахь ахча дацахь, цхьа хӀума хьа а эцна, тӀевахча, делахь цо хӀара мах бу алахь, соьга ахча ца тоахь, хӀун эр ду те ас бохуш. Хийла стаг эхь хеташ хала ду иза. Иза дерриге а хало хьоьгуш, Ӏовш Ӏаш волу стаг ву иза. ТӀаккха боху цу стаго, оцу Ӏелам стага масал далош. Масала, боху цунна, цуьнан деваша ву-кх боху. Цунна вуй ца хиъна иза, цунна цхьа нах боху, цхьа юрист, цхьа уьш боху цунна, хьан деваша хилла, хьан мел документаш тӀехь хиъна тхуна, хьан деваша миллиардер вара, масала, 10 миллиард доллар хилла, цо оццул состояние йолуш хилла, цунна доьзал бац, цунна наследник вац, хьан деваша кхелхина. ХӀинца цхьацца юридически хӀуманаш ду, хьаьжа уьш чекхдовлийта, цхьа чекхдовла, цхьа шо деза. Цхьа шо чекхдаьлчахь, и 10 миллиард доллар хьан хир ду-кх иза. Хьо цхьаъ бен наследник вац элира цунна, масала. КхидӀа вай ойла йичахь, и цхьа шо цу стага муха хьур ду? Хьалха санна меца а хир вуй иза? Хир ву. Хьалха санна эхь хеташ хир вуй иза? Хир ву. Амма хир дац цунна цул хьалха санна мацал иштта хир яц цунна цул. Хьалха санна эхь хетар иштта хир дац цунна цул. Цуьнан ойла муха хир ю ша дӀахьош йолу? Цуьнан ойла хир ю хьуна, шайн чохь дийца а дуьйцуш: «О, и ахча хьакхачахь вай хӀун дийр ду? Вай хӀун меттехь хӀара оьцур ю вай, хӀара дийр ду вай, хӀара юур ю вай, хӀокхе гӀур ду вай», бохуш, и дуьйцуш Ӏийр бу уьш. Уьш хир бу хьуна, оцу меттехь ша иза дуьйцуш долу туькан чу вахана, шена ахча ца тоьачахь, эхь хетар дуй цунна? Хетар ду, амма хетар дац хьалха санна чӀогӀа, хӀумма а дац, хӀинца тӀекхочур ю и хан бохур ду цо. Оцу сатуьйсур ду цо оцу хене дуй, цхьана шарахь сатоьхчахьана бохуш дуй. Оцу кеппара вай тахана бусулба нах, алхьамдулиллахӀ, Дала вай харжа а хаьржина, вай бусулбанаш ма дина. Дала вай нийса тӀехь ма гайтина. Тахана вай Дала мукъалахь оцу ялсамани бохуш, тахана вай даимна Дала дуӀа цунна, тахана оцу дуьнен тӀехь цхьа хаза меттигаш ю, оцу ялсамани вай дилличахь цхьа тайпа хӀума а йоцуш ю уьш. Иза хӀума а йоцуш йолу иза меттигаш, вай дахарехь цхьаверг цхьа шозза водахь гӀур ву цига, вахча и цхьа ши кӀирнах гӀур ву иза. Муха аьлла хета шуна, цхьа ши кӀирнах вахана волуш волу стаг, хӀинца цара сан денош дӀадойр ду-кх бохуша, хьо мел дӀатетта воьлча, хьайн коьрта чохь кӀоргехь я ма йи, вай, хьайн хӀинца дӀадойр ду, со цӀа ваха везар ву, цӀера проблемаш ю, бахам бу, кхидерг ду, и ахча далахь цунна дацахь, и муха лардан деза, хӀун дан деза. Амма иза ялсамани чохь долу сурт муха хир ду вай цхьа ойла йича хьан? Хьан цхьаллиго цхьа проблема яц хьан. Хьо рицкъан ойла еш вац хьо. Хьо цхьаллиго, хьо полностью, хьо паргӀат садоӀуш ву хьо. Хьо дӀакхаьчча метте хьан. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀ Дала вай иштта аьтто белла хилчахьа, вай оцу аьттонна къахьега деза вай. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, шаьш вовшах къийсалуш берш, оцу хӀуманна дуьхьа къийсалойла уьш. Дикачу хӀуманна тӀехь, дика Ӏамал тӀехь, совдогӀу тӀехь. АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала ша реза воцучу хӀуманах гена дохийла вай. أقول قولي هذا.